still Drop sa engine na bear Mga students sa kanas prepare Tara na motherfuckers, we're ready for entering the hell no With the balls and shit, shouting hell no Mga feeling down na baget, shouting hell no Tara sa impyerno, kapag imperyo Hukayin na misteryo sa ating pagkatao All this fucked up, yeah, friends were fucked up, yeah, system fucked up, yeah, home was fucked up, yeah, gagubot na ang tanan, gamuot na sila upon what na sirang kinabuhi na kailangan na masira. Palayo sa akong team, wakay mapus lang diri, ahirin takay na niit na sila. Asa naman, siti ang inyong lihok. Buwang sila, sige ra silang pabibo, sige na lang og kasuya. What? Good sa mong team, may samay kong mubirada. Tindugin yung balahibo, pag kami na mubirara. Dili ka sagang basta marama, black red ka uban na yaw pataka. This is collab with the beast, ratatak sa iyong mukha. Putangin na mo daba, ha? Di na makabangon, parang nilalamon ka na sa aking letra na umaapoy. This is how we bangin, parang naka-uzi, spray sa mga pusi na nangangamoy. Puro rapapiti, sige raw talk shit, wala raw may silbi. Maurag ihapon, hulog ka sa tahi, puro pataka lang raw ang sinabi. Tangina, Pulling the VO on the map, now I'm back on the track, I'ma kill him, no cap. Bitch, I rap like a chopper, fast like a Cheeto on the beam, I go zoom then zap. Nope, I don't wanna rap that way, bitch, I'ma